Geilleagar bechairde bliain seo ag léamh roinnt scéalta nóíochta ón aine an cóigúla fichiid mí bhean fór chábhíle sa fiche. Agus baineann príomh fic túr an lé neamh le Breonna Taylor. Mas is minic le díanaí a chonachas a henam I mail na naine, chólahas is dócha, a henam I mail na naine, agus siird fág bhfuil a henam réolas agan ná gur Marioi ina hársan féin nuair a chicail Napólíní doras isteach gur spréáil siad an áit le piléir. Sa deire an choirbe bheasa a rinne sí ná a bheith goram agus tá dom mór sách cínte gomach sí beag go fóil ach go rá craiceann dú aici. Cibé tharla seo ní mhárta ach níor tháinig níor chála an reacht ferige fóthaí go dtí le déanaí. Tá Louisville Kentucky buile agus tá an baile Fraochta mire Marial a gaí Geilleagar Pólíní Louisville Kentucky leis an eachtra seo. Céirte ó sé. Tá chuidú an cheist le ard Eoraip agus mar is súla chách. Má tá tú gíre nach dárlóch tada fág an cinne I lábha ard Eoraip agus sin tíirech ar inne údarás Louisville Kentucky. Ach ní réitíonn sé seo an deacrach teasta atá ag Americánaí leis Napólíní atá airithe róchhuachtach agus róforéicneach agus róthapaí le daoine a bharú gan chúis. Well, is siúr do vís fictúrs manar léire ná leach cuimhnacháin do Breonna Taylor. Bhíocht na háite ag atógáil. Nis níl sagam cin fágur bhígan dóibh achrochu beidir gur tóig away gur hit sé as úsáid agus sin inní an chinne an ardú ré chuú sósarí se binné mo huidim stócha. Ok, tá Geilleagar ná státeantaithe faoi bhrú úfásach go háidethe agus cabhar airgid ag dul i níosc agus níl éon níl mór an dócha seán I le fós níl tada le rá an faoi sin leanna mé raí an tóchtra. Chaisiú roimhe le déanaí gur cheartó ghlacha le cibé cinenne dionthas in san toghchan atá le teacht. Ach dúilta sé a ríis seasamh leis an bhóta. Tá sé mór an ag rá má tharlaíonn bhóta dearfach dósan, ghlacha sé leis,
ach má Harlíon Fraochta ina ai tasúi sé cogo carach. Slán beola déma is deirm se. Idir an dálín tá imní ag fás go forlehan sa tír marall rialachaí vótála doléire. Tá vóta staid na vótála ag siararú go fóil ní fisin á ire ce a hádás idir seo agus túsmí na saoman. Idir an dálín der an pártaí poblachtánaach go neamhaigh siad san torthaí an tochain. Fiú agus an tuachtarán é féin ag chur aghlús le ráitis gan bhunús nach mach sa bhótáil ach cam scíim. Right. Well, maidir le bhótáil tá sé tá sa tochain seán á ríre ná sorta daon bhreithimh go dtí tearma daon áirimh reifreann bhirt seanár. Well, ní reifreann is dó. Ach fiú I measc poblachtánaach féin is cosúil go bhfuil deacroch go leanúnacha ag Trump na mrá a chaineáil ina champa. Tá sé a chosaint I drí stát dearag ruairse an tú 2010 Iowa, Georgia agus Texas. Steachar a hús nu go gáileach sé Texas ach. Sa tír seo agus le Donald Trump combes céir a hárlús. Georgia inis seo rud ionintach amachchas amach is cosúil go bhfuil Trump agus Biden ceanbilte cearach a cúig rud a ágan bhfuil defrangéad an bhóta fós gan cinenne. Sé móthúilm go móí sé Georgia. An defrangéad sin siad an ghfuil siad a chur géil na ghfuil siad a géad a rá mar tá náid orb ach bhótáil siad ar son Trump ach cá vis. Ach maidir le Iowa bhua Trump Iowa le 9 fán géad 2017. I mbliana tá Joe Biden 3 foiointach an cínéir cearach a cúig in aghaidh cearach a dó ach déanana mata fágann sin 3 fán géad in Iowa nach bhfuil a gine dianta nach bhfuil a níon sinna dianta sús acu go fáil. Arís siad an sin na bhótóirí neamhchínta sin is tábhachtaí ar fad agus I measc bhótóirí atá cilt a dúide mí dearann gur mó iad ar poblachtánaí gur módíh ar poblachtánaí iad agus má sé bhfuil rachan na stáit sin I dreo an ús Trump rééis. Rud nach goireach ínta sa behan. Picturín de muise. Ní meach an leon mar rá. Gaman leis cinnis. Mórún. Nach éiste
sin mórón. Bheadh an mórón bídeach chuileanna tá an nó. Agus táthar ag rith scéalanna seo faoin chuí ina bhfuil an taobh damhanda ag chur na rónta an mhaol. Agus sin ró na California atá is cos of tí. An Eoraip agus an Fandéim is cosúil go bhfuil an Eoraip is go caiimi terma eile organ seo. Sé uair na cinniúma. Tá Eoraip ag uair na cinniúma agus an ráig ag bheo san Eoraip rud a chuir strus úpásach an hospital san Eoraip is cosúil. Fágann sin an Eoraip idir rá hine bhealtaine ar cheartúir dúna síos nó leannacht raí sa trocht in a windshield. Muise. Siad na mrá atá a dús caiineachta sa téalainn faoi láthir agus an pobal ag agóidíocht den naonraí agus foris an na tíre go léir. Well, tá muid ag báil léargas an vírus sna scoileannaí agus cuid bhá cásanna ceangailte leo agus de chuir tuairisceireacht neamhchléanta a dhéanamh ar an scéal. Well, tá filmar faoi New Jersey ag fáil $4.5 billiún dollar íosacht chun costa sí oibriúcháin an stáit a chlúdú. Ach fág sé sin an stát go mór I bhíocha rud nach chuir is iontas áthas a réine. Céir de gionnas gnótha beaga. Tá chuid bhá gnótha beaga dúnta mariaal ar an coronavirus agus an chud is mó achar siúd is in áitrih. Tógh mé áitrih. Is in áitrih cís atá siad. Agus fágann sin na tíornaí talún ar nód organic web, sin má go siad san gíic mór gáiste. Ach na gnónaí beaga neamhachcuineach an cís ic go chorlas. Well, Harold Evans bhí gná híal sa bhreatain agus sul rinneú réalta litríochta de na stáitiúntathe. Tá sé básaí níos nó chodó. Crid na nácraid tá roinnt in a muséim agus Daonlathas ar oscailt go fóill. Ina measc móma agus baineann ceandaine go spáintis tarsúlainn le príosún agus an chuí nár féidir le príosún an taid ealaíonta, an spáir ealaíonta chlói. Creidm gur féidir.
Jermaine Stevens, Marv le coronavirus, Kim Fogger Cumelin, Kim fá nóir chamelín go leiscil, mar bhí sé óg ba wachtléin ulscoile é, agus is anmh ein daoine bás choóg sin le coronavirus. Ok, cúpla focail riliom atá mé ggéire cineál ar iontain. Formhás, má ágann tú rud a deadch titim tro sin nó an tro sin agus níl sé go hiomlán sete go cínte tá sé ar formhás deadch sé titim. Scaiteocht, má tá tú brúite meach ón gnárad tá tú scaite agus déantar caint faoi scaiteocht, agus is anna sin is tóch agus leithlisú sort. Focail sin tá decrochtaí leis focail sin leithlisí agus leithlisú agus réad. Clócaí duine a bhfuil decrocht aige ina siúil. Spánsúil, aha. Ca mé seo eiscríomh tan. Is féidir é úsáid go meafrach mar a chluistear te go náid. Nó is féidir é úsáid muise, mar is agam. Ca mé smuoineh ar a bhocail a scailge agus a spéir agus an cía úsáid ré. Tromán. Ru tromme ordaíonn tú beidir má tá tú ag géire aclaíocht tú. Irísle is anan bhfuil sort anan irísle agus úlaíocht. Agus sin iad na focail Geilleagar a rá mé ag Eoraip plíleo agus fágtí mé sin agus fágtí mé sibse tásúla an róhain sibh úsáid nó sprí as an taifid seo agus go mbeidh muid a craint irísle chéile ar a bhfad. Go mbeidh ra té ar a bh go léir slán.